My name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. Today we are watching Absolute Zero, episode 9. Uh, yeah, so last time Ongsa went back to meet adult Ongsa after they have kind of shifted timeline because Ongsa is now aware of, he met Soon who traveled back in time, so he's aware of what's gonna happen and when it's gonna happen, and uh, he's gonna try and avoid it, I guess. But then another version of Ongsa traveled back and told him that if you try to avoid it, Soon will die. It's one or the other. You have to choose. So Ongsa traveled. Yeah, he does everything he has to do. Um, to make sure he's in the accident. And we saw him being very, very hurt. Um, but we also saw his clock going fast backwards. So I'm thinking, is he traveling back again now that he knows that he can as well? Or what's going on? I don't know. But I guess we just have to dive in and see. And I will talk to you afterwards. สวัสดีค่ะร้านกาแฟนับอนันต์ค่ะนั่นนี่แม่นะอ้าวแม่อุ้ยกำลังคิดถึงอยู่พอดีเลยค่ะนี่เจ้าตัวแสบอยู่ไหมคะเรียกมาคุยกันหน่อยองศาถูกรถชนอาการสาหัสตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลยอันนั้น Mm-hmm. And in this timeline, didn't he ask her about what she would do if he knew she was dying in a few days?เรามาแล้ว Mm. สนมกลับนะครับตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยสูตรเขาแทบไม่ได้นอนเลยนะพ่อแม่เป็นห่วงเขาจังเลย ส่วนคงเสียใจไม่แพ้พวกเราหรอกนะ Here comes the meteors. Mm. ผมรักพี่นะครับ He remembers ทำไมถึง it ย้อนเวลา all. กลับมาได้ ที่เขายังเคยย้อนกลับมาหานายได้เลยทำไมตัวนายเองจะย้อนกลับมาหาตัวเองไม่ได้ ขอลาเต้เย็นแก้วดิ พี่ง่วงเหรอ อืม
แล้วก็คิดถึงส่วนศูนย์ด้วยอ่ะ ชอบกินลาเต้เย็นนะเนาะคิดถึงส่วนศูนย์ด้วย ชอบกินลาเต้เย็นเนาะจะเคยคุยกันนะ ส่วนศูนย์บอกว่าองศาชงลาเต้เย็นอร่อยที่สุด ส่วนศูนย์บอกว่าองศาชงลาเต้เย็นอร่อยที่สุด ตอนพี่ฟังพี่ก็แบบงงนิดนึงเหมือนกันนะ พี่เป็นคนสอนเองแล้วมาชงอร่อยกว่าพี่ไม่ได้นะอากาศแบบ That นี้ must be so ป่านนี้ airy. นั่งเหม่ออยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเลย องศาว่าตอนนี้ส่วนศูนย์ทำอะไรอยู่อะองศาคิดว่าส่วนศูนย์ทำอะไรอยู่ โอ้ดูหนังมั้ง ดูหนัง เนาะชอบดูหนังดูหนัง Mm-hmm. น่าจะอยู่ด้วยกันให้นานๆกว่านี้ พี่เดี๋ยวผมกลับก่อนนะ เฮ้ยทำไมรีบกลับเลยเหรอ ผมมีที่หนึ่งต้องไปอ่ะขอโทษนะ เอ้า Yeah, we've seen this scene before. But are you gonna do something different now? Because we've been here before.สวัสดีค่ะ ดูเรื่องอะไรคะ เรื่องนี้ครับ ได้ค่ะ กี่ที่คะ ที่เดียวครับ ยังไงเชิญเลือกที่นั่งได้เลยค่ะ เป็น G9 นะคะ120 บาทค่ะ จำหนังที่องศาชวนเราไปดูได้ไหม เราไม่ได้ไปในวันนั้น องศาเลยต้องไปคนเดียว แล้วก็เจอกับเรา สนุกค่ะ I guess you're not going this time. I'm just gonna watch him. Oh.อย่าเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในวันครบรอบเด็ดขาดเราเลือกที่จะรู้จักเขาแล้ว จะต้องมีใครคนใดคนหนึ่ง จากไปในวันครบรอบปีที่ 10 ถ้าเราไม่ตาย เขาก็จะต้องเป็นคนตาย พี่สูนลาก่อน
sad. เลิก หนังสนุกดีเนาะ เพลงก็เพราะ Yeah, he also remembers a few. ก็นี่ไงที่อยากให้ช่วย ขอนอนที่ร้านหน่อยนะครับ ได้ค่ะ Are you gonna ask her? พี่นัน พี่รู้จักคนชื่อ00เปล่า ส่วนศูนย์เหรอ ไม่น่าจะรู้จักนะ ใครอะชื่อแปลกจัง ฮัลโหล ฮัลโหลองศา อยู่ปะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลองศา พี่นันลองนึกดีๆนะ พี่ไม่รู้จักชื่อนี้จริงๆเหรอ เฮ้ย พี่ก็ไม่ใช่คนขี้ลืมขนาดนั้นนะ แล้วชื่อเขาแปลกขนาดเนี้ย ถ้าพี่รู้จักพี่ต้องจำได้อยู่แล้ว คนที่เช่าห้องอยู่บนร้านพี่ไง ห้องชั้นบนน่ะ มันไม่มีใครมาเช่านานมากแล้วนะ You erased เป็นไร all ปะ of เนี่ย it. องศา องศา โอเคปะเนี่ย ยังอยู่ปะเนี่ย ฮัลโหล That's just so cruel. ผมคงจำคนผิดอ่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะพี่ ผมไม่กลัวแล้วไปนอนเถอะ จ๋า สักวันหนึ่งฉันรู้ว่าเธอจะลืมเรื่องของเรา ฉันรู้ว่าเธอจะลืมทุกๆอย่างลืมเพียงแค่ฉันและเรากลับไปไม่รู้จักกัน กฎข้อ 3 ของนิวตัน ทางเดียวที่มนุษย์จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า คือต้องทิ้งบางสิ่งเอาไว้ข้างหลัง Mm-hmm. ต่อจากนี้พี่ดูแลตัวเองดีๆนะรักพี่นะครับ I don't know if she realized exactly what happened, but she realized something happened. I mean, he's a lot more adult as well, because he has, like, I don't know, he กิ remembers. นเยอะๆนะ จะได้โตไว He doesn't remember 2 lifetimes, but he at least remembers 1 lifetime of 10 years. Growing up, getting into the workforce.
วัสดี มาจากไหนเนี่ย ยังไม่อยากไปเหรอ งั้น ช่วยอะไรหน่อยดิ ช่วยบินไปหาคนที่ผมรัก แล้วบอกกับเขาทีว่า ผมคิดถึง I mean, he's gonna keep see you around. Sooner or later, he's gonna think it's weird if you keep doing คิด this. ถึง But I get why you're doing it. I would probably do the same, but you know, sooner or later, he's gonna try and talk to you. You realize that. เดี๋ยว Yeah, you kept following him, and he kept seeing you. Nói So giùm. you know. ไม่เป็นไร แต่ฝนตกอยู่นะ เดี๋ยวตากฝนเลย เราเมื่อยนะ ขอบใจนะ เราเคยเจอกันไหม ไม่หรอก หรอ แต่เราคุ้นหน้านายมากเลยอ่ะจำคนผิดหรือเปล่า Well, you know, he remembers you because he's been seeing you the last couple of weeks, days. ดูท่าฝนจะตกหนักอ่ะ ระวังป่วยนะ ปกติเป็นห่วงคนแปลกหน้าทุกคนเลยเหรอ ก็ไม่ปกตินะ ไม่ปกติ แล้วปกติอ่ะเรียนชากับทุกคนแบบนี้เลยเหรอ ไว้เอาโลกมาคืนนะ อยากย้อนไปอีกครั้ง อยากย้อนเวลากลับไปแก้ไขก่อนทุกอย่างจะสายเกินไปเสียเธอไป คงไม่ให้เราเจอเรารักและเราต้องจาก เ
เฮ้อทันไหม ทานครับ ขอบคุณให้ยืมร่มนะครับ รู้จักเขาเหรอ เปล่า I don't know. อ้าว ไม่รู้จักเขาแล้วให้ยืมร่มแล้วมันจะได้คืนไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่แปลกมากเลย แปลกยังไงอ่ะ ความรู้สึก เหมือนผมรู้จักเขา แต่คิดยังไงก็คิดไม่ออก ว่าเคยเจอกันตอนไหน Mm. บางทีความรู้สึกที่มันก็เชื่อไม่ค่อยได้หรอกนะ น่าจะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมขออยู่หลบฝนที่ร้านก่อนนะครับ อ้าว ตามสบายเลยอืม I've always been wondering how much he remembers from each timeline. Because it seems like he knows a lot. How does he have that letter? Since old son hasn't been there. He's gone. I mean, it's a little suspicious if you know where he lives. I don't think he's gonna believe that you haven't met him before if you deliver it there. The unsuspicious thing would have been to deliver it to the video store, hoping that he will end up there again, you know? But instead you go home to his place? How do you know where he lives? Dude. How are you gonna explain that?ถ้าเราไม่อยู่กุญแจอยู่ในรองเท้าหน้าห้องนะ You're taking that stalking to a little bit. Yeah. How are you gonna explain that to him? You gotta creep him out. You're gonna have to do some serious explaining, and what are you gonna say? Yeah, here he comes. You're อ้า screwed. วไปไหนมาเจ้าศูนย์ อ๋อ ไปกินข้าวมาครับ Yeah. You're screwed, dude. What were you thinking?เราเอง เรามาดี สัญญาได้ไหมถ้าเราปล่อยแล้วจะไม่วายอ่ะ นี่นำที่ห้องเราได้ไงอ่ะ Yeah. เราเอาร่มมาคืน But why are you in his room? รู้แน่ว่าเราอยู่ที่นี่ Yeah, and what? How do you know where he คุ lives? ณตาร้านเช่าหนังไง เขาบอกว่านายอยู่ที่นี่ แต่
แต่คุณตาไม่รู้นะว่าเราอยู่ห้องไหน Mm-hmm. อะพอมาถึงอะเจอป้าแม่บ้าน ก็ลองถามเขาดูไง ตอนแรกเราว่าจะเอาร่มแขวนไว้ที่ประตู แต่ว่าเห็นห้องนายไม่ได้แล้วก็เลยจะเข้ามาล็อกให้ แต่นายเข้ามาพอดี ฝากไว้ที่ร้านเช่าแผ่นหนังก็ได้นี่ ไม่เห็นต้องลงทุนตามหาเลย รู้ใช่ไหมว่าเราโกหก แล้วทำไมถึงยังฟังเราอยู่ เราไม่รู้อ่ะ God, ผมรู้ why สึกแ aren't ป you ล more ก mad? ๆตั้งแต่เจอกันแล้วอะเดี๋ยว เราให้ยืม ปกติเป็นห่วงคนแปลกหน้าทุกคนเลยเหรอ ก็ไม่ปกตินะ ไม่ปกติ แล้วปกติอ่ะ เย็นชากับทุกคนแบบนี้เลยเหรอ แปลกเหรอ มันแปลกยังไงอ่ะ เราไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่เหมือนหัวใจมันอยากจะร้องไห้ เราไม่รู้ว่านายเป็นใครนะ แต่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนจริงๆหรอ Not in this timeline. I'm gonna tell him the truth. ไม่จริง Okay, so that was Absolute Zero episode 9. And yeah, this is kind of the episode that I've been waiting for, where they not get together. But then in the end here, I don't know if they're gonna get together again. Yeah. I'm wondering how the DVD store owner guy had that letter if old Ong Song hadn't been there. Or old Soon, I mean. How did he still have that letter? But I've always been wondering what he probably is human, but at the same time he seems to have known a lot more than he's given on the entire series. I always since like episode 2 I think been wondering, what is he? Is he really human? How much knowledge does he have? Why does he seems to be so in tune what is going on without saying anything? Um so I guess he might be some kind of timekeeper thing, or I don't know. I don't know what he is, but I'm guessing that that DVD store might be, an exception. So changes to the timeline might not affect what is in there. So he still had a letter because it's yeah, because that was delivered into there, but it was never, because they retrieved, yeah, because they went back until before it was taken out of there. It is still there because I don't know how to explain it, but it makes kind of weirdly sense in my head if we think about it as a zone that is not affected by changes. So what goes in has to go out, and then if you revert back, it's still in there, even though the previous things haven't happened. So he shouldn't be able to write that letter, but since it was there from the beginning, well, not the beginning, but you know what I mean. Yeah, it kind of makes sense. Kind of makes sense if it's like a bridge between different
branches and stuff. Yeah. Anyway, they don't explain the mechanics of this. If we're time traveling in loops or if we're branching off in multiverses. I feel like we're branching off in multiverses, and the DVD store is like a you walk into the DVD store and that is just smack back in the middle, and that is like it's not like a portal, but it's kind of outside. That's kind of what I'm trying to say. At least that's how I'm reading this series as of now. First, I thought it was a time loop, but that doesn't really make sense because they see each other, and yeah. So I think it's more branching off into multiverses, um, type of a deal. But since they never really, sat down and tried to explain it, which is a lot more logical than everybody trying to figure out deep physics, and no one is a physics major in that, in like, time traveling thingy theories. No one is Stephen Hawking, but they're still trying to figure it out. You know, it's it always kind of bugs me in time traveling series that an ordinary human travels back, but there is always someone there to explain exactly what has happened and how. Super genius or something, or at least, or they figure it out themselves. And I mean, this is complicated physics things in reality because, people actually, we do spend a lot of money and trying to figure this out. Well, not a lot, but I know there are active research on this. Uh, I don't know how serious anybody's taking it, but I know there is active research on it. So who knows? But then again, there is actually active research probably on what pizza cutter is the best. You know, if you got a big mouth and find the right people to give you money, you can probably research nearly anything, to be honest. Uh, so who knows how serious it is? But anyway, it was a hard episode. A lot of emotions. A lot of emotions. And I'm wondering what is going to happen now. Like, seriously, what is going to happen? Are they gonna try and if they restart the relationship from a different point, if that changes anything, or is it just a really long goodbye where they say goodbye to each other and realize that we can't be together, we have to meet in like 10, 11 years, and maybe then, or what because that would just be, if we thought this episode was the cruelest breakup episode ever in a BL ever, if that is the case, that he tells him everything and then they break up for reals, they both decide that they are not going to be together in at least 10 to 11 years. Please don't. But I'm guessing that might be what's happened, and I'm going to hate it. I'm going to hate it so bad. Yeah. Not going to be happy about it, but I'm thinking that might be it. Anyway, if you got this far and if you're on YouTube, you figure out hopefully by now that this is a highlighted reaction. If you want my full unedited reaction, you can join my Patreon. The link is down below, where the link to where you can find the episodes and watch them as well is. Okay, that was it. I will talk to you next time. Bye.